Tenía dos ventanas que daban al mismo lado. O sea, el viento ni entraba. Yo me ponía delante de un ventilador que hacía... No, el ventilador industrial, el industrial es Vos pensá que maravilloso. hace un ruido terrible. Pero yo aún con eso me ponía arriba con un aspersor adelante. O sea, Qué agua. terrible. Qué terrible, boludo. Te devolvía y Lo he llegado a hacer dormido eso. Ya lo tiré automatizado, así, Terrible. Mi mamá todavía tomó sol con un ventilador en el patio. Tomás con sol, un yo te estoy hablando de dormir para venir a trabajar el otro día. Descansar necesitaba, descansar. Claro, no. Pobrecito. Y no podía. Claro, dormir para venir al otro día a trabajar.